No, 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 queste sono cose pazze. Va a fa bene 'ncopp' a sta terra. Io l'aggio fatto per te, p' 'o bene tuo. Ah, sì, eh? Aggio pensato chillo 'o marito mio 'a sera vene stanco e invece 'e se ne ì a nu cinematografo, a nu teatro, a ghittarse dint' a quacche cafè, se mette 'ncopp' a na bella pultrona, vicino 'a televisione e nun esce cchiù da casa. Non c'era bisogno che ti interessava tu questa cosa. Ma se continuiamo di questo passo a non farmi uscire più di casa, ci penseranno i creditori nostri. Signò, 'e fagioli si so' sfatte, che ci debbo mettere E dentro? miettece dint' l'antenna d' 'a televisione, 'a maniglia d' 'o frigorifero, 'o tubbo d' 'a lavatrice elettrica, 'o cuoppo d' 'aspirapolvere, miettece chello che Quanto vuò sei tu. antipatica, va a vedi chi è, va. Subito, signò. Mannaggia 'a vita mia. Comme t'avvilisce ampressa tu. M'avvilisco, tu sei un incosciente, sei. Permesso, buonasera. Avanti, cavaliere, favorite. Buonasera, caro Don Sì, Saverio, buonasera. signora Che bella. onore, accomodatevi. Accomodatevi. Ci dovete prego. scusare, Don Saverio. Prego. Abbiamo saputo che avete comprato la televisione e siamo venuti a vedere a chi lo simpaticone Mike Bonasera. Capito? Buongiorno, Adelì, Mike, buongiorno. Scusate, non sapevo, ma mia moglie sbaglia sempre i cognomi. Non fa niente. L'avete non fa saputo? Dice che stasera c'è sta nata volta a Mulignano. A noi si sono squagliati i fasoli da caura. Bolognani, Adelì, Bolognani. Ah, e come si scucciante. Siamo venuti a vedere a Leonessa. Io vai, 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 un giardino zoologico. E come siete spassosi, Dai, Don dai. Saverio. Aspetta, te cammini. E che bella faccia tosta che tiene questa. Caccianella. Ma come una caccia? Che le asilo padrone di casa, come una caccia? Ma vedi chi è, va, Antonio? va. Subito, signor. Don Saverio, Don Saverio, vi piace la raddoppia? Ah, non l'ho mai vista, signore, non lo conosco. Avanti, favorite. Chi è? Signor, c'è stata una Carmela Pizzaiola. Ah. Buonasera, non sapete? Ecco poco. Permettete. Rinto vi che si è spasa la voce che vi siete accattata la cascetta che si vede una gente a rinde. Permettete che mi assetto. Più tanto salgono pure i figli miei. Pure loro? Eh. E a dove si mette? Nonna Carmela, nonna Carmela, mi dispiace, abbiate pazienza, ma qua la casa è stretta, il seggio sono poco. No, che si salgono lo scanno. Ah, che Gesù, Gesù. Va, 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 va. Subito, signor. Chi si saranno i figli di Carmela Pizzaiola? Che sarà donna Concessa, sì. Favorite, favorite. Signor, Don Vincenzo guarda la porta. Buonasera a tutti. Buonasera, Non sapevo, vicino. ci è dato, mi puzzate a accattare la televisione giorno. A chi? A scassa prima e poi. Tu pure ti sei portato per la Polignano. Se no mi dispiace. Figurati, mi dispiace solamente che te la devi vedere all'indietro, perché qua segge non ce ne stanno. No, no, state tranquillo, ci ha pensato mia moglie. Ah. Sta salendo pure esso con due seggi, uno per me e uno per lei. Dici, ma che viene pure tua moglie? No, scusate, troppa gente, mo diventa un cinematografo. Signor, e che la volete vedere solo voi? Io so cose pazze. Un dice di non sapere che il padrone è casa. No, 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 e qua diventa un'invasione. No, Don Saverio, mettela fuori questa sandraglia. Ma non ci la mette so. Uè, dalla Ma Cristina, finisce e malamente. quanta confidenza, mettetela Chiama fuori, Carmela, mettetela dentro. Cavima mi sa la mano Ma poche pazienza, mia, Carmela. Come ti schiaffo sotto, ti faccio una mano. Piano, piano, insomma, ricordatevi che state in casa mia. Poi chi lo sa, appiccicano pure. Ma quando comincia, ci tengo che fa. Chi si va pure presso, oi. Antonio, hanno bussato. Subito, Chi signor. sarà? Sulla la luce, se no non si vede niente. Ah, Giulitta che l'ha pigliata per un cinematografo. Signor, c'è stata donna fruttaiuola. Nato nubilone, Ma dai. attorno, buonasera. Buonasera, Non è buonasera. ricorrito, sta salendo pure, presidente la caperci, c'è lo scopatore, andò per la maglia sergio con tutte le figlie. Sta arrivando la meglio nobiltà Napoli, Ma come perché non combinata? sa, mi dispiace. Amore cielo, questa è casa vostra, Ma figurati. quando cominciamo? Presto, presto, subito cominciamo, ma facciamo aprire un bello Ma cinematografo. accendela tu, via. Non è, sei pronta? Su la luce, vedi? Subito, signor. Sei pronta? Ecco. L'altra parte, così, oi. Che da morire subito in da casa. Ma non lo dà il cinematografo. Sì, va, il cielo a così che rimane e te ne manda su le 36 pollici, va.